Hai, jotono haino hai lamsogo ani kwtal video o. Tamokhe ang kwbangma baluksukha video upload khaijakya. Tamokhe ang video khaijakya ni bagwi upload bo khaijakya. Hwnkhe tini hwnkhe kisa misa norokno awan rok tagwi phunukmani ang phunuknai. Hwnkhe kisa pala rok bo phunuknai hinwi uansukmani haino berainai. Hwnkhe tamokhe ang to nokni nokhorjakya, hwnkhe norokno tamo phunuknai saimanya. Tabuk ang thangnai bachwi songni oro nongkhornai, tokha rok painai, tokha rok painani hinwi nang phaidi hwnjak bachwi, hwnkhe oro thangnai. Naitongdi chayaksak ani vlog video no, tei chajak kha hwnkhe kwtal hwnkhe like, share, subscribe khlai tabuk. O amra buphang, amra 2 bosor wngkha thaimani, hwnkhe tabuk phano kwbang khe thaikya. Eko thaisa tongo bwthai. Buko dunrwi naigana. Osi nukjakliya, o, oko mo thaisa tongo. Thaisa thaikya, hwnkhe chwraino bo rwi manya wng tongkha. Borokni khe kwbang kwbang khe thaio, chini hwnkhe thaisa thaiya. Bo beraina phaimani bachwi malaikha. Ang se nogo amra bwthai thaiya hinwi samani, eko bachwi khe thagwi se. Nukdi bachwi. Eko bwthai bwthai khe naigadi. Thaijak borok khe kwbang thaijak. Ani khe thaisa thainwi khe thai tongo. Borokni buphangno ang phunuknai. Iko kabo. Aya tuya. Naigare, iko hi bwthai. Jumrwi phunukgana hi thaijak. Chini khe thaisa thaiya. Bosok rok, bosok rok bachajak. Ni sok sanai gani mogwi tongkha elem. Moni bumung khe elem, mwnwi bo khuyo bo. Tokhi bwtwi, tokhi bwtwi, tokhi bwtwi. Mwnwi, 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 mwnwi. Ei, ei. Biya thanglai nang. Iyo guys, dengra di. Muslim hai wng tongkha, tabuk khe ani ri phungjak hai khe burkha rok phungma hai Muslim bwrwi hai wng tongkha, naigadi. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Muiwa painani hinwi phaijak. Ang khe muiwa rutukmani, rutukmani tabuk hwnkha khe kaki songni oro muiwa lana hinwi phaimani, ko subai tongo, subai bo kothok kothok se. Naidi, muiya rwtai tongkha. Joto 1 kg, 1 kg khe rwta ja. Takhum paina hinwi phaijak. Hwnkhe bachwi Debbarma. Yong bo khatkha. Khe yong bwrwi. Kubai tanai tongkha. Khanai. Ha? Yang tate mobile nai tongkha. Basai. Nareng gada khugoi tongkha, sin nogo asugoi ko naidi. Clear khe nukha tabuk khe. Ma sima jaga lak tai na keno khukbo khumaiya ta. Tamni khumaiya. Sor hai de ragwi tong. Sor hai de ra? Hwnkhe basai ri bo takna kwrwng. Kok bo kwrwng. Lasi lasi kisa. Iko mo bo basai. Bo se lai se da sikliya. La diya nugya dai, la ya. Uklok wng tongkha mo khe mwkhang se phunukya. Iko chini bai Kajolini ri katal tujak. Kaham se bele. Buri wngkha hai phano ma sumo do. Iko comment khai sadi bahai nangjakha. Guys, naidi, iko khum. Mani khe kesi bai ramani, kisa soman wngliya. Iko mobo, busuk rok sachoi rok hankhe, teisa oko bongo. Buthuk buthuk khe sajagwi tongo khum bwlai rok. Iko omo bar khankhe naithogo, omo teibo naithogo, omo bar no kormo kormo khe bar omo khe. Ang khe bosok rok sachoi rwo, ye bosok sachoi rok khankhe bo teibo naithok khe kao. Nok rok naithokya phano, khum tongkha hinkhe kok kwrwi khum bai se nok rok nwng chang khe nugo. Nok rok jeswk naithokya phano wng tongthung, khum rok se kaikha hinkhe khum rok se naithogwi tongo, nok khe khum rok se naithogwi tongo. Iko omo bo bosok sajote sajote tei kisa bo khe kakha, kuar kuar khe jang jang khe kakha. Hinkhe oro hwnkha hinkhe banta bo tongo iko. Hinkhe banta bo kaijak. Tabuk ang bosok rokno sachoi rwkha. Hinkhe ham omono sachoi rwkha hinkhe. Guys, salbo thango thango. Hinkhe nokha rokbo naigradi. Ai, kisa hoksom hoksom chongwi phaikha. Hinkhe yang hinkhe current ni problem. Waisa thuio, waisa chungo, wng tongo mwnak wng tongkha. Mamwi songna hwnma se songmaya wng tongkha, tamkhe mwnak mai tongmani. Tabuk hinkhe iko ang naikhe rogwi tongo, awan chana bagwi, talni awan chana hinwi chongwi tongmani, current bo kwrwi mwnak mai tongo, current kwrwi. Ano khoroksa borok comment khaio do. Chakrak swrwngma rok hwnwi, khe nwng Tipra kok bai vlog khai maya de hai rok hwnwi comment khaijak takhuk khoroksa ano. Hinkhe awan chakha hinkhe bo ano chakra rok de hwnwi sai manliya. Kok kwrwi hwnkhano. Tamkhe ang jole jakya. Ang ba kharap khaiya de, chai se phunukgo. Kok kwrwi, kok hamya khai phano kok kwrwi. Bo teibo sao, ang unsubscribe khai rwnai hinwi sao, unsubscribe khai rwnai hinwi. Kok kwrwi khai rwdi. Hwnkhe nwng naithokjakya hwnkhe ba khai rwui mano kok kwrwi. Current kwrwini bagwi tongthokya. Ani narikel rokjak bo ready. Hwnkhe awan bo, awan guri tongo oro. Hwnkhe oro khe tal, tal no obo khaijak. Uloi godek obo gamla o lajak, hwnkhe talni awan chana hwnwi no tongkha, iko mamil bai maisa mix khaijak, ata moida to kwrwi, hwnkhe khwnap chwraini oro bo thangnai, chwraino rwinani hwnwi kisa awan khaina hwnwi uansugwi tongmani, hwnkhe current to kwrwi, current kwrwini bagwi kisa video rok clear wngya tongkha, nai tongdi hani vlog no se. Iko guys, tabok khe awan serwi tongkha. Iko phal phal khe kutugwi tongkha. Current kwrwi, tabuk phano current sokpaiya kho. Iko yang khe aswk tongkho kwbang. Tini nani awan samung naidi. Talni awan puila tini no chalainai chwng. Talni awan munkha, monwi paikha. Iko naidi, motomwi tongkha. Hwnkhe mai chapai se sermani hwnkha hwnkhe aswk hok omobo chana muchungya tongmani. Kintu mai chaya kho hwnkha hwnkhe to ang mono ek loge pasta no chai mannai. Iko motomwi tongkha. Khwna phurungo hwnkha hwnkhe mo kwrak se wng thangsinai. Sabo sabo chana muchuk comment khai sadi do talni awan.